Ti Masakbayan. Ti napalabas, nasayaat ti pannakilangen ni Veron kada Cirilo nga agina. Isu ti magustuan ti ina ni Cirilo a para kenkuana. Inam-amiris met ni Cirilo ti nasao ti inana. A no ni Veron ti ikallaysana, pulos nga awanto ti pagbabawianna. Kabayatanna, idiay rancho, adda insangpet ni Melvin a babai. Nakaluto metten ni Jenny, ngem dina ida mauray a rummuar iti siled. Napanna ngarud ida tinuktok. Ita, gagayyem, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ambision. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Melvin, nakasaganan ti makan. Dagiti awanan bain. Ania ti kayat a sawen daytoy? Melvin! Melvin! Apay kadi a disturboka, ha? Tinungpanak? Awanankayo iti bain! Ania kadi ti pagpupungtotam? Ket saanta met nga agayan-ayat. Ania? Indeldelmo laeng ti bagim kaniak. Ala, agawidka ngaminen. Saankan a kasapulan. No kasta, innak laengen agpasangdoy iti baka! Ditakan! Hoy! Jenny! Ania ti aramidem? Siguradoka a tulongannak a manglukat iti dress shop-ko, Cirilo? Wen a, tulonganka. Ngem apay a tulongannak? Wen a, ta para iti pagsayaatam. Awan dress shop ditoy lugartayo. Isu a nasayaat no mangbangonta iti dress shop-mo. Ta dayta met ti pagesmam. Pagyamanak no kasta. Adda met bassit urnongko idiay bangko. Daydiay ti pagpuonam. Ha? Siguradoka? Wen. Ngem, apay a pagsayangannak iti oras ken kuartam? Saan a masayang. Ken maysa, kayatka a tulongan. Gapu ta nakaamirisakon, Veron. Iti ania? A sika gayam ti kayatko nga ikallaysa. Saan a ni Jenny. Ha? Husto ti kanayon nga ibaga ni Nanang kaniak. A no sika ti ikallaysak, saanak nga agbabawi. Cirilo? Veron, mariknak nga agayatak kenka. Nagbiddutak iti panagayatko ken ni Jenny. Ket mariknak a sika gayam ti ay-ayatek. Cirilo, saan a limed kenka nga ay-ayatenka. Ammok a madlawmo dayta. Ngem, ammok a saanka a sigurado iti riknam. Siguradoak. Ngem ala, saan pay la a dayta ti panunotenta. Ta ti panagkallaysa, ket saan met nga innapuran dayta. Ikkanta ti bagita iti gundaway a mangamiris no talaga met laeng a napudnota iti tunggal maysa. O sige, kasta ti aramidenta. Isu nga ita, ipamaysata pay laeng ti bangonenta a dress shop-mo. No kasta, agyamanak unay, Cirilo. Masaksaktanak iti ar-aramiden ni Melvin. Napintasak met. Adayo a napimpintasak ngem daydiay kaduana ita a babai. Ania kadi daytoy a naaramidko? Jenny! Dika tumpuak dita deraas! Sinurotnak ni Melvin. Dangngaka met ania? Nagkuna a tumpuakka dita deraas? Awan kaes-eskan ti biagko itan. Nadadaelan ti dayawko. Masikogak payen, ngem kastay laeng ti pagbanagak. Umaykan, intan. Pumanawtan ditoy. Diak kayat! Tumpuakak laengen dita deraas tapno agsardengen ti pannakapaspasakitko! Umaykan! Pumanawtan ditoy. Saanka nga ay-ayaten, Jenny. Isu a pasensiakan. Melvin. Apay? Adda kadi nangngegmo kaniak nga ay-ayatenka? Naibalikasko kadi dayta nga uray iti naminsan laeng? Pulos a diak imbalikas dayta kenka. Ngamin, saanka nga ay-ayaten. Ngem no kayatmo latta ti agtalinaed ditoy rancho, adda kenka dayta. Ngem dimo mauray nga agayatak kenka. Gapu ta saanka nga ay-ayaten. Wen a, anakko, kanunongak a tulongam ni Veron. Ay, nasayaat dayta. Dayta pay laeng ti ipamaysami ita, nanang. Ti mangbangon iti dress shop-na. Nabayag gayam a kayatna ti mangbangon iti kasta a negosiona. Ngem awan pagpuonanna. Isu nga agur-urnong. Ala, kitaenyo ti pagsayaatanyo. Pagnayonenmi ti urnongmi a dua, ket dayta ti pagpuonanna. Nasayaat. No dakayo ti agkatuloyan ken ni Veron, di addan makuna a pangrugianyo. Nanang. Awan makunak ken ni Veron, anakko. Ket sapay koma ta dakayo ti agkatuloyan. Ay, lakay. Kumusta ngatan ni Jenny? Saanen a nagaw-awid. Ay, pagdandanagennak a talaga daydiay nga anakta. No adda dakes a mapasamak kenkuana, kasanon? Sumangpetto laeng ta pagikaruek. Ay, saanmo a dangran a. Bagbagaam laeng. Saanna a denggen ti pammagbaga daydiay. Isu a bay-am ta pagikaruek. Ta amangan no dayta ti ur-urayenna. Ay, balasangen diay anakta. Saanmo a dangran. Uray man balasang ta subeg met. Kas ita, saan nga agaw-awid. Kasano no masikogan dita? Lakay. Ay, talaga, pagikaruek no kasta ti inaramidna. Oh, kumustakan ditoy rancho, Jenny? Kua. Ayos laeng, friend. Apay a nalidayka? Awan. Ket, kumusta ni Melvin? Sadino ti ayanna? Adda idiay ayan dagiti kabalio. Impasiarna ti gayyemna. Gayyemna? Wen, adda gayyemna. Agnagan iti George. Isu a mapanda kano agkabalio. Ni George? Wen a, am-ammok ni George. Gayyemmi ni George. O sige, ta mapanko man ida kitaen. Sige laeng, Darna. Ammom, napintas diay kabkabbalaymo ditoy rancho. Ngem apay a kunam a saanmo nga ay-ayaten, ha? Wen, saanko nga ay-ayaten. Ay, di kukuakon. Ania? Sumardengka man. Adda metten kaayan-ayatmo. Dayta laeng ta adda idiay abroad. Ket agkallaysakayonto inton sumangpet. Dayta ngarud ti problema, pare. Naamirisko a saanko gayam nga ay-ayaten. Nagbaliwen ti riknak kenkuana. Ni, apay ngay? Gapu siguro ta saankami nga agkitkita iti personal. Sabagay. Parikutko no kasanok nga ibaga kenkuana a saankon nga ay-ayaten. O di agabroadka met, tapno saanen nga agsabat ti dalanyo. Uray saanak nga agabroad. Basta saanak nga agpakita kenkuana. Ti parikut laeng, mangnamnama dagiti dadakkelna ken dagiti dadakkelko nga inton agawid ken agsubli ket agkallaysakamin. Ibagam ti pudno a riknam kadakuada. Ket sika ngay, kasano ni Jenny? Imbagam kadin a saanmo nga ay-ayaten? Ay, diak maawatan ti riknak, pare. Ha? Diak ammo no ay-ayatek wenno saan. Ammom, napintas ni Jenny. Dayta laeng a ta suplada. Wen ngarud. Ania ngarud ti aramidem? Agtalinaed lattan ditoy rancho? Diak ammo, pare. Inton kuan, nasikogam. Ha? Pare, liklikamon ti kina-playboy-mo. Dimo urayen nga agbabawika iti udina. Melvin! George! Ha? Ni Darna? Adda ditoy? Wen, sinarungkaranna siguro ni Jenny. Gapu ta gayyemna met. Kumustakan, George? Ita la a makitaka a. Makumikomak iti trabahok idiay Manila. Sipud nagtrabahoka idiay Manila, saantayon a nagkikita. Nasayaat a nakapasiarka, Darna. Awan a. Kailiwko manen ti umay ditoy, Melvin. O ania, agkabaliotayo. Wen a. O sige, sakayak dayta a nangisit. Siak met dayta labang. Sige, agkabaliotayo. Ta mapantayo idiay turod. Aganusak laeng. Gapu ta ammok, ikallaysanak met laeng ni Melvin. No apay ngamin a kastoy met ti riknak ita. Agayatakon kenkuana. No koma ta saanko nga ay-ayaten, nalaklaka koma a pumanawak ditoy rancho. Ngem nasakit met. Kasla diak kabaelan a panawan ni Melvin. O, mangankayon. Nakasaganan ti makan. Naglutoakon. Impakatmo siguro ti kinalaingmo nga agluto, ania, Jenny? Wen a, ngamin, adda sangaili ni Melvin. Ket nakababain met no saan a naimas ti taraon. Kasta ti kayatko iti maysa a babai, ti nalaing nga agluto. Wen, George, nalaing nga agluto ni Jenny. Isu a mabalinna ti mangbangon iti restaurant no kayatna. O, apay ketdin a saan ngay? Naglaka nga aramiden dayta. O, Melvin, ania pay laeng ti ar-aramidem? Manglukatkan iti restaurant ni Jenny. Ha? Kua? Kasta ti planok, ngem nalabit a saan pay nga ita, George. Dumtengto latta dayta a gundaway. Sabagay, a. Melvin, awan met gayam makunam ken ni Jenny, ta nalaing nga agluto. Saanka nga agbisin no kasta. Ala, mangankayon. Ramanenyo dayta inlutok a sidaan. Kalpasanna, ibagayo kaniak no magustuanyo wenno saan. Rimmuar da Melvin ken George. Mapanda idiay bar. Apay a saanka a simmurot? Diak pay kayat ti uminum ita. Makapadakes iti salun-atko. Immangeska iti nauneg. Kumustakan ditoy? Ay-ayatek ni Melvin, Darna. No idi ket simmurotak kenkuana gapu iti ambisionko. Ngem saan itan, ta agayatakon kenkuana. Ket, kumusta ti pannakilangenna kenka? Katulong ti kayarigak kenkuana ditoy rancho. Ngem okay laeng. Gapu ta isu laeng met ti pagserserbiak. Naimbag a, ta saan a mangisangpet iti babai ditoy. Inaramidna daytan. Diak ida mauray a rummuar iti siled. Nangruna pay ta nagpigsa ti katawa diay babai. Diak ammo no ania ti ar-aramidenda iti siled. Inlukat ni Melvin ti ridaw idi nagtuktokak. Ket gapu iti pungtotko, natungpak. Tinungpam ni Melvin? Wen, Darna. Kalpasanna, timmarayakon, agingga a nakadanonak idiay derraas. Ha? Kayatko idin ti tungpak iti derraas, gapu iti sakit a marikriknak. Ngem sinurotnak ni Melvin, ket linapdanna ti aramidek. Ket kasanon ti babai a kaduana? Idi nakasangpetkami ditoy, awanen ti babai. Nalabit a pimmanawen. Ay, ni Melvin a talaga. Dina latta maikkat ti kina-playboyna. Kayatkon ti pumanaw ditoy rancho. Ngem kasla diak maaramid. Gapu ta ay-ayatek ni Melvin. Ket, ania ti mapaliiwmo? Agayat kadi kenka ni Melvin? Diak ammo, Darna. Ngem no dadduma, yalikakanak met. Nasayaat met ti pannakisaritana. Ket, agkasilidkayo latta? Wen, agkasiledkami latta. No kasta, agayat kenka ni Melvin, Jenny. Serino, ayan ngata itan ni Jenny? Apay a diak makitkita? Adda kano ita idiay rancho ti simmurotanna a lalaki. Kasta ti kuna ni Darna. Ah, kasta gayam. Saan kadi a ni Jenny ti talaga nga ay-ayatem? Saanmon a dakamaten dayta a banag, Veron. Ngamin, awan sabali nga ay-ayatek ita no di sika. Nadamagko laeng a. Ngem, tapno awan pagbabawianta iti udina, nasaysayaat no ikkanta ti gundaway iti tunggal maysa kadata nga agamiris. Cirilo. Ay-ayatenka. Ngem, ammok nga adda panagduaduam. Isu nga ikkanta ti tunggal maysa iti gundaway a mangamiris no napudnota kadi iti tunggal maysa. No data ti agkagasat, pagyamanak la unay. Ngem no saan, kiddawek nga agtalin-ed koma latta ti panagpagayamta. O sige, umannugotak iti imbagam. Amirisenta nga umuna ti riknata. Ta narigat nga agpayso ti agdarasudos. Ta amangan no agbabawitanto iti udina. Nabartekak, kayatkon ti maturog. O sige, umayka. Assibayanka ta ipanka iti siled. Ken banyosanka. Umayka. Umayka. Mapanta iti siled ta banyosanka. Nabartekka nga intulod ni George, Melvin. Sinoka? Siak ni Jenny. Mabiit laeng ta banyosanka. Punasak ta rupam. Umayka. Ay! Melvin, ingguyodnak metten. Oh, Melvin, dinak arakupen. Mabiit laeng ta banyosanka. Saan? Sika ti kasapulak. Oh, Melvin. Ikallaysaka. Siak ti makaammo kenka. Ikallaysa ngata ni Melvin ni Jenny. Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ambision. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.